Sana ayikho into ebuhlungu njengokuhamba on eggshells. They call it walking on eggshells. Uqonda uba awusafuni nditsho ukuvoice your concerns in a relationship or in a marriage, because kaloku wena whatever that you will say ongayithandiyo kuzothiwa unochuku. So eyona nto ezodala into yoba uthule ke ngoku kukuba awufuni kuthiwe unochuku. And njengoba ungathethi ungafuni kuthiwe unochuku, uzogqibela ngenye imini uzubhesta. Ukubona? So zonke ezazinto ziyabhodla apha to such an extent into yoba ngoku xa sowudikiwe vele uqabhuka uthethe noba yintoni, uthethe noba kukanjani. And xa sowuthetha noba kukanjani ke ngoku, that's when uzoba regarded as a toxic partner, as a bani, ngoba kaloku ngoku you are start shouting because izinto noba uzi-addressa kakuhle akekho umuntu okumamelayo njengomntu omdala. Whenever you want to talk about things, ungulo mntu wena onochuku. Ndiyaphela apha. Ndicela niphume kulezo relationship ezinjalo. If your partner cares about you, uzofuna ukwazi into yoba uphetheke kanjani. What is it that is disturbing you, or in whatever way, what is it that ongayithandanga or ongayithandiyo kwi-relationship, ukubona. And man, for the mere fact that you can't even say andiyithanda into ethile, uhlala ucingela omnye umntu, it's a red flag kwayona loo nto leyo, because kufanele ni-understandane. Atsho into yoba no, yazi into ethile andiyithandanga, yazi indlela othethe ngayo, or into ethile kwenzeka into ethile nento ethile. I need clarity. Leyo yoba ngoku uzoqala uqonda into yoba ndizoyiqala ngaphi, hayi, no, it's not ayoba.